cóhid ezzon bóli noó. Dana cíçi di dana ze feçai faiyé, taré tuli sai faribá, incáallah, eddúr garanti di hoi faijjum. Héndilla gorí aiyóre onorá sai faribá, kessú hádiya dibolla hoiddé noó. Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí onorá beggún bála asón. Aijja añárar mottó uggwá visit goijjí hoçé hoilé, zennán niki ANR Education Life Center. Yián asé de Camp 15 Jamtuli mazé. Toi yiánor principal onorá sino, zennán niki online mazé fonná goré Master Anwar. Toi uggwá center mazé uggwá top student onorá already sino de tábo, kiyólla hoilé beca beci video call banaiyé, zennán niki Ma Cóhida hoiyé íba. Te mottó uggwá RYN ottún uggwá workshop ore sorail camp or mazé. Toi ére Cóhidare teacher só ki goijjíl, invite goijjíl, iye gomazé present goijjíl. Toi abicor mazé añí uggwá interview sáñte sáñte uggwá cúndor uggwá video banailam. Toi video ba macállah onorá beci support goijjón, beca beci views óiye. Toi onorá beca beci bála bála comment goijjó, encourage beca beci goijjón motamuti hoité táile. Toi onorá full support diyé de yían loi beca beci cúkuriya. Toi especially hoité táile ki hoilé video íba views óiye kissú income aiccé. Toi añára Rohingya video, fonná loi zodi video tulle dile income óto onorá hodún zano. Bangla tiya beci óile 1000, 2000. Yáttu zodi beci fadde óile íba oinno video óibo de, ín loi yáttu beci nafa. Toi ín lere añí dase uggwá Cóhidare dase aró encourage goríbar lai, fonná aró beci goríbar lai, íba talent or mazé aró empower óibar lai. Toi uggwá ki prize re loire anibar lai ki goijjí, mastor loi contact goijjí, toi mastor hoódde na beci bála hotá, great job hoódde ano, yián na íballa ki óibo aró empower óibo, en hoi. Toi camp or mazé ekkán computer or duan, zennán mazé niki onorá kiris wagera, certificate, signboard wagera lage dile, photocopy wagera, inde ete available beggún sinno asé. Toi hás gorí añí uggwá camp 19 or uggwá video banailam, award ceremony. Toi iye gomazé beci cúndor cúndor certificate wagera dibo, ino de phone goijjé, umor computer or goijjé. Toi video saire bout zagattu durot durot giya ba mastor ókkole añára contact goijjé, iín honti goijjé, hondor goijjé, hoilla goijjé, eilla hoiyére. Tohón to onorá available gorí fariba, ere zane phone number di, Umor Computer Shop or, iye gualle contact gorí onorá ki fai zaiba goi, malik reasonable price loi onorá malamal iín fai zaiba goi. Toi añí amotto price íba ki, toi yala íba kino no hore, saide yala kino íba to free ói giyói. Kiyólla free ói giyói de hoilé íba sponsor gorí óile, mane duanar ka promote gorí diya, price íba dam de no uçó. Toi iye free faile. Tohón to tiya, ji. Toi iyar bade tiya zonna to horor dukan aiwa, Cóhidar video tu anne se hoide, eiba fondala mithai tithai aniyore fure faile. Toi motamuti zene ne Cóhidare empower gorí ólla price bála así de na buzai zona rari. Toi onora eilla negatively no loiba de, 1000 Cóhidar kiyólla de en hoire. Toi uggwá Cóhidar video tu así de tolla Cóhidar ar dase muntu ki óibo, improve óibo, develop óibo, ar community loi haz gorí óibo. Nizottún ar ekkán ar ki seven zamu bare fan. Etolla buli íbare diya zadde. Etolla ekko prize diyum, íba bade ar motto ar kuccu fonná forat diyum, toi ín zodi far dile prize ar uggwá diyum, no far dile no diyum. Right, exactly. Good. Alhamdulillah, thík asé, tuáñre fule cúrur añí zenne niki dim buli hoir, ainní, íba. Toi onor student ora ze prize íba dito, onottu gom lage na? Hás gorí, eba añár student óileyo onorar boinain. Onora zodi ore cótkara 99 percent e support goró de tolla, íbar baf maye support goró de tolla buli, Allah íbare e dorojat anaiyé. Incáallah, añíyo dua gorír, onora dua goríba, e durot noi. Onorar boinain de, incáallah, onora congratulation. Gúmot tái, neçat tái, rastat tái, andárot tái, górot tái. Hár ekzone diba de, incáallah, eddur mehénnot gorí zaiyum. Yián óilde añár wada, añár háyat táite. Endilla gorí mumikká tuli zaiyum, uggúa noi. Aró endilla endilla onorar bái boine zedún añára to foóñsce, onora live ot dekóro, añí endilla dekí dekí aró uçér, aró uçér, yáttu aró talent aró kene zaibo, en hoiyóre añí encourage gorí. Toi hás gorí añár torfóttu añár báina Ruyel Cófire bicí bicí cúkuriya. Aró endilla onoráttu zodi ore honó uggúa bái endilla zodi aiyóre añár center or mazé, onorálla doroza mela cóhid ezzon buli noi. Dana cíçi di dana ze feçai faiyé, taré tuli sai faribá, incáallah, eddur garanti di hoi faijjum. Héndilla gorí aiyóre onorá sai faribá, kessú hádiya dibolla hoiddé noi. Aibálla añí dawot diddi. Toi Cóhida aijjar prize fai, tuáñttu keén lager? Añáttu bicí kúci lage ze, kiyólla hoilé añí hámica ziín prize ín fai, añí ene dóri ze, ín añí fade no ze, ín añár talent ot fa ze. Ar onorá zodi añálla dua no goittá, añí zindigit prize ín no faitam. Onorár duar zoriya añí fai, ítalla añáttu bicí kúci lage. Ji, macállah.